Meji Chariali along West Karbi Anglong District Committee Labour Union pen meiphu lapen chunbang selection amei kangni. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Pini Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Men Meji Chariali along Hamren District Committee Labour Union atum pen meiphu lapen chunbang selection amei dengpon. Labangso meiphu lapen kongchunbang kangvaipon amei along Honsing Timung aphansi Hamren District Committee Labour Union ameiphu pekponlo. Lapen kongchunbang Horen Kro aphansi arpu pekpon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Mane netum laso amei aphuthak pangrum nangkok ke je Karbi Anglong Labour Union bangtang nangji pu ajoine si neli bang ladak Secretary President along pini kachipom along neliphan ladak amei meji ajengkha kadokave alangtum itum rak itum dak vang si rumsi. Kangsong suri akang itum pen alangtum labangso cheparjok ba diya si alangtum dak pini neliphan nanghanglo, lasi pini labangso Labour Union bangtang korne neli athema kechongdat dam Karbi akhei atum angtan chongdat dam la. Lasi lahai Karbi atum an tame neli lake khangdunji aphansi neliphan non Doctor Tuliram Ronghang sar bang neliphan asuba asu nangpipon neli chedengdun. Athema pilut pite rat aphan kelang pon aphan. Lahai kadokave ho Chennai, Goa, Japan ke non ani chongdat angtan dam-etpo anke lake ilitum chongdatdun athai lo thai. Lasi non abang ke ilitum Karbi arat atum ipu ke lake rat atum ko lake chongdat ching. Kono lasi ilitum kadokave di arjong kurpak pen por Karbi Anglong ke itum pangtang Labour Union pangtang. Kedobom ajakong kedobom ke nelitum memorandum of settlement, manangte memorandum of understanding do, lake Labour Department do nangji, Labour EM do nangji, Labour along Joint Secretary do nangji, lapente Labour Deputy Director do nangji, Director do nangji, Labour Commissioner do nangji, Inspector do nangji, Officer do nangji, jo lahai henlo voreng avarsai. Pima pulo tangte voreng avarsai lake Labour and Employment Affairs, lake 1971 aningkan pen Labour Contract Act ateng pen nelitum ingthur ponji, lahai ke Labour Law of India along do-iklaplo, 2023. Lasi Honorable CM Tuliram Ronghang sir asuhi kelong lapente Honorable Chairman sir Khorsing Timung hai asuhi ave pulo tangte lake Karbi Anglong Labour Union kecheya atum sitame fake lake ene nemsek mantangte ale kave. Lahai ale kave akam pulo tangte sai chuki tuki atum son thakthak, lang tangte, me tangte, arni tangte asok ke erhe langno ta. Lang ta patang nangji, ho-or ta pi nangji lapente arni atur ta patur paka si ilitum lana paka, bap arlu paka pulo tangte. Pini birta abangke labangsi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.